Борындан ирәндек хакмар буйлары башкорт халык йырдарын, көйдәрен, бәюләрен, фольклорның башка төрле жанр өлгеләрен иҗат итүче, уларны классик кимәлдә башкаручы һәм күп караһылай хаклап килер буындарга тапшыручы Мәхмүд, Гыйлмияза, Заһида, Буранбай, Сибай, Габид, Хәмид, Биргали, Гөлйахан, Абдрахим, Галиәстән, Шәйхислам, Гыният, Гата, Кәрим кеүек шәхестәре менән дан тоткан. 20-нче буат башында фольклорчы Сәсән Мөхәммәтша Бурангуловтың мәшһүр курайсы Сәсән Габид тураһында безнең көндәргә тиклем яшәмәһә, уның менән башкорт фольклорының 90% ергә күмелер ине дип әйткәне булыр. Юкка мени башкорт халык йыр, моң, бию классикаһының, авыз тел иҗадының иң тос өлеше ошо төбәктә язып алынган. Халык бар икән, яшәй икән, уның иҗады ла һүнмәй. Заманалар үҙгәрә килә, яңы шарттарда дәвам итә. Халык иҗадын өйрәнүселәр, уны артабан үҫтереүселәр асылда милләт рухын һаҡлауға хеҙмәт итә. Замандашыбыҙ, ысын мәғәнәһендә бейеү сәсәне Яүҙәт Зәйнулла улы Бикбирдин ана шундай шәхестәрҙең береһе ине. Күренекле тарихсы Әнвәр Әсфәндияровтың Башҡортостан ауылдарының тарихи ғилми белешмәһенән мәғлүм булыуынса, Күсейгә 18-нче быуаттың тәүге яртыһында хәҙерге Баймаҡ районының Темәс һәм 2-нче Отҡол ауылдарының шул заманда йәшәгән кешеләре нигеҙ һалған. 19-нчы быуат аҙағында йәшәгән Бирғәле Сәсән, башҡорт драма, аҙаҡ Сибай драма театрҙарының артисы булған данлы ҡурайсы Хәмит Әхмәтов, Советтар Союзы геройы Тәфтизан Миңлеғолов, филолог Ғалим Абдрахман Ғәлләмов, шағир Абдулхақ Игебаев, яҙыусы Таңсулпан Ғарипова, артистка Зифа Баязитова Күсей ауылынан сыҡҡан шәхестәр. 1952 йылдың 10 июнендә ошо ауылда Зәйнулла һәм Гөлнур Бикбирҙиндарҙың ишле ғаиләһендә 10-нсы булып ир бала донъяға килә. Яүҙәт дип исем ҡушалар. Зәйнулла мәрхүм фронтҡа мен армия саҡта тор фронтҡа анда һуғышта булып бер ҡулың алдырып ҡайта инде ошо йөрөнән. Шулай итеп бер ҡул ҡулға ҡарамаҫтан әрһеҙ булды эшкә. Шулай итеп 12 балам, 11 балама тәрбиәләнәләр. 13 балаларҙы еңдергәнгәй ашыйына тамағын ісіп, тедіп, қалып қоя тұрған. Мен енгенде ешіктен кенде қарамын әтірім. Бұлар неше ұйықлай екен деп. Теделіп ұйықлай тұрғанына. Ең үлкен мұн отырғайын. Ол Яүҙәт шул тикте бәләкәй сағанан шу бейеүсе булыр қалыр. Тұрып ала келіп, бәләкәскене түнге ултырамы, ултырғысы ултырамы, шол өстінде бей, алмаша, иренде бей етіп мен тегіне хуға тұрғайым, тұқмай тұрғайым. Гөлшат апай, һеҙҙең атайығыҙ да бик оҫта бейгән тиҙәр бит, мәжлестәрҙә. Ғәйләмәт матур бейіне. Енді бақырқа юры-бүріп бей тұрғайым. Ағай, һеҙе менән саҡырышты бейт. Атай қалай матур бей тұрғайым. Ағайҙар менән саҡырыштылар. Енді юры-бүріп бей тұрғайым. Әсәйем анан яман бейіне келіп тұрып. Шулай болды. Алар түлкі ойынға қыдыққына тұрғайын. Әлеше бұлай бағандарым? Аталар, onlar бақы іштікті хайбәт кешелер болды. Бұлай қонақтықта жанынға бей тұрғайын хайбәт. Гүлнұр Ингай мәрхүм менде, ол ярға өәс болды бек. Шолай. 13 бала тип тұрманылар, балаларын 5 оқыттылар, ешкендірділер. Қайнаға хуңғысыр ауырып ятып кеттенде. Яүҙәт бек шәп, сос малай болды инде. Бәләкәстән үк. Мұның малайдарын бөтәһеле шәп. Шәп бала шулан арасында аҙыраҡ. Шәберәге лә була. Төрдөрһө була инде. Был бик сос та, шәп тә булды. Анан бит инде кешегә ярҙамсыл булды үҙе. Бер нәмә ул бала саҡта, бәләкәс саҡта, әллә мин шу йәш килен булғанға микән? Күбеһенсә беҙгә килеп, минә ярҙам итешергән була торған инде. Анан балыҡсы булды үҙҙәр инде малайҙар. Балыҡҡа китәләр, балыҡтан киһәләр инде. Мин апарып, мәйенгә тигән ул балыҡ биреп торған Яүҙәт. Бәләкәйҙән бейене, нисә эштәр шу
11-12 яш тирәһендә булды микән. Бейеүсе булды инде. Яраусыла булды, шәп булды. Ярданы ла, бейене лә. Яудәт атаһы яғынан Бекбирҙиндәр, әсәһе яғынан Шәмсетдиновтар араһынан, яраусылығы, бейеүселеге, ҡурайсылығы менән дан тотҡан нәҫелдәрҙән. Мәсәлән, Аҡһаҡ ҡола йырының классик һаналған варианты 1940 йылда Темәстә Ғатауылла Бекбирҙиндан яҙып алынған. Шәйхислам Шәмсетдиновтың яланаяҡ утлы күмергә башып бейегәнен иҫләүселәр 80-нсе йылдарҙа бар ине әле. Оҫта ҡурайсы, ғөмүмән халыҡ сәнғәте маһире Ғәлиәстән Шәмсетдиновты 1940 йылда Өфөгә башҡорт драма театрына эшкә саҡыралар. Ҡан тарта тейеүҙәре шулдыр инде. Яудәт Бекбирҙин 8-нсе класты тамамлағас, 1 йыл совхозда мал көтә һәм Стәрлетамаҡ культура ағартыу училищеһына уҡырға инә. Совет армияһында хеҙмәт иткәннән һуң 1977-85 йылдарҙа Башҡорт дәүләт филармонияһында тәүҙә ансамблдә, аҙаҡ эстрада сәхнәһендә бейеүсе булып эшләй. Шул йылдарҙа ул сағыу бейеүсе, үҙенсәлекле бейеү рәссамы Янғали Вахитов менән дуҫлаша. Ул ҡуйған ҡара тауыҡ бейеүен яратып бейей. Бәләкәйҙән бейеү сәнғәтенә тартылған Яудәт Бекбирҙин Өфөлә йәшәгән дәүерендә асылда Фәйзи Ғәскәров һәм Янғали Вахитовтың бейеү фәлсәфәһен өйрәнә тип әйтеп була. Яудәт Бекбирҙин 1985 йылдан 1996 йылғаса вафатына тиклем Баймаҡ районы мәҙәниәт йортонда эшләне. Бейеү ижад итеү ҡеүәһе һәр бейеүсегә бирелмәй. Ул заманда күп район һәм ҡалаларҙың халыҡ бейеүҙәре, ансамблдәре, репертуарҙары ике тамсы һыуҙай бер-береһенә оҡшай башлағайны. Сөнки Фәйзи Ғәскәровтың элекке уҡыусылары үҙешмәкәр коллективтарға башлыса уның бейеүҙәрен йәки шуға оҡшаш бейеүҙәр ҡуя ине. Яудәт Бекбирҙиндың ижад емештәре донъяға килә башлауы халыҡ бейеү сәнғәтенә яңы һулыш өрөп ебәргәндәй булды. Тәүге ҡуйылған ҡапҡа, колхоз йәштәре, ҡара ҡаршы, ҡара юрға бейеүҙәрендә үк уның ҡабатланмаҫ үҙ йөҙө булған ижадсы икәне күренде. Кешеләрҙең төрлө китеп барған хәрәкәттәрен өйрәнеп, төрлө ҡунаҡтарҙа, төрлө йыйындарҙа кешеләрҙең хәрәкәттәрен ҡарап, шул хәрәкәттәрҙән сығып, һәм дә баяғы фольклорҙан килгән халыҡтың ынйыларын йыйып, шуларҙан бөтәһен бергә ҡушып, башҡорт халҡына хас, бигерәк тә беҙҙең районға хас уның бейеүҙәре. Кискен йәштәр йыйылып сыға, ҡапҡа урлап, тау башында бейҙәр бит инде. Шул хәл һәр бер ауылда булған бит инде. Шуны күрһәтте, шуны сәхләштерҙе. Шунда беҙ аңланыҡ инде баяғы башҡорт халыҡ ижадының нимә икән, фольклор нимә икән, мин үҙем шунда саҡ башыма барып иткәндер инде. Бына ошо сәхнәлә Баймаҡтың талантлы йәштәренә фольклор бейеүҙәре һалыу Яудәт өсөн ғәмәлдә ижад лабораторияһы булды. Яудәттең бейеү ижад итеү маһирлығы даны тирә-яҡҡа таралды һәм уны күрше райондарға, өлкәләргә бейеү ҡуйырға саҡыра башланылар. Яудәт республикабыҙҙың Ғафури, Хәйбулла, Йылайыр һәм башҡа райондарында, шулай уҡ Силәбе өлкәһенең Арғаяш районында урындағы бейеү фольклорын өйрәнеп, Быҙыбыт уйындары, Юлғотло, Туңгауыр урманында һәм башҡа тиҫтәләрсә бейеүҙәр ҡуйҙы. Ул беҙҙең районда һүнеп ҡалған бейеү сәнғәтен тергеҙеп китте. Ул бейеүҙәрҙе ерлек материалында эшләй ине. Районға килеп төшкәс, ауылға килеп төшкәс, ул кешеләр менән аралаша, ололар менән һөйләшә. Элекке боронғо таҡмаҡтарҙы тыңлай. Ҡайһы бер тыпырҙауҙарҙы тыңлап ишетеп йөрөй торғайны. Күреп, киске уйындарға сыға. Әле лә бит ауылдарда киске уйындар, тансылар һаҡланған бит инде. Шунда сығып, ҡарап, аралашып йәштәр менән, бына шунан уның фекере тыуып, бик матур сюжетлы бейеүҙәр килтереп сығара торғайны ул. Үҙе ижад итә торғайны ул костюмдарҙы, эскиздарҙы үҙе әҙерләй торғайны. Көйөндө һайлай, костюмдарында бөтөн яҡлап үҙе эшләй торғайны. Яудәттең бөтмәҫ төкәнмәҫ хеҙмәте менән халыҡ ижадына килтергән бөтмәҫ төкәнмәҫ хеҙмәте беҙ юғары баһалайбыҙ. Ваҡытында бәлки баһа ла алып бөтмәгәндер инде ул. Быныһы ҡыҙғаныс, әлбиттә. Бөгөн инде бына ул бейеүҙәрҙе беҙҙең бурысыбыҙ һаҡлап ҡалырға.
Яудат өсөн бейеу яшәү мәгънәһе булды. Ул коллективтарҙы ауылдыҡы, район үҙәгенеке, ҡаланыҡы тип айырманы. Бейеүселәрҙең әҙерлек кимәленә ҡараманы. Эше өсөн әжерен дә алға ҡуйманы. Иң мөһиме бейергә теләүселәр булһын. Туған районында, мәҫәлән, төрлө хужалыҡтарҙа бөрйән яугирҙәре, күршеләрҙә ҡунаҡта, төйөләс буйында, белем эстәп уҡырға китеп барған шәкерттәр образын һынландырған Урал аша кеүек фольклор бейеүҙәре ҡуйҙы. Ғөмүмән, Яуҙәт 300-тәнән ашыу бейеү ижад итеп өлгөрҙө. Уға ижад өсөн мөмкинлектәр булдырыуҙа, Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре тигән маҡтаулы исемде юллауҙа, фатир биреүҙә Баймаҡ районы һәм ҡалаһы хакимиәтенең ул саҡтағы башлығы Әкрәм Ниғмәтуллиндың хеҙмәте ҙур. Беҙҙең өйҙә ҡунаҡтар булды һине, үҙе бер филармония артистары һымаҡ була торғайныҡ. Бейенек тә, йырланыҡ та, ҡурай ҙа уйнанылар. Шулай булды. Яуҙәт инде үҙе бәләкәйҙән сәнғәткә тартты. Бейеү генә түгел, йырланы ла, ҡурайҙа ла уйнаны. Эсе бушҡанда шунда килеп, уйнап сығып китә торғайны ҡурайын. Бейеүгә ул бәләкәйҙән бейене. Ялан аяҡ тип торманы, ҡунаҡтар килһә, мәзлештә береһе ҡурай уйнаһа, тысҡылдығы сығарып, иҙәндә бейеп, аҡса йыйып ала торғайны. Яуҙәттең ижад лабораторияһы, Яуҙәттең бейеү ҡуйыу оҫталығы тураһында һөйләшеп алайыҡ. Ул һәр ваҡыт уйланып йөрөүсән булды. Нигә шул тикле ҡайғыра икән? Тип, мин эсемдән бошона торғайным аның өсөн. Нимә уйлап ултыраһың тиһәң? Яҡ, апай, яҡ, тип китә торғайны. Сынап та шулай булды. Мына төндәрен йоҡламаны ул. Уй, алла, йоҡом килә бит, нишләп утты һүндерәңде яндыраң? Һүндерәңде яндыраң. Тора килә лә ул яҙа. Ята бирелә, тағы торала яҙа. Ҡасан йоҡлағандар, иртәнсәк шул ҡағыҙҙы алып сығып китә торғайны. Барып бейеү һала инде. Шунан икенсе аҙаҡтан бигерәк шул тарихи бейеүҙәргә күсеп китте. Оҫтарып киткәс, тарихи китаптарҙы уҡыны. Библиотеканан сыҡмай, эҙләп алып, кәрәкле китаптарҙы уҡын инде. Шунан тағы бер ҡыҙыҡ яғы булды. Бер нәмәне белер китһәме, миңә килә торғайны. Сонайымды һалғанда ла ҡыҙыҡ булды. Ишектән инеп килә, яңы шапка алып кейгән. Мин кухнялә йөрөнөм. Һыйыр һатып, кәпәс алған сонайым, кәзә һатып, кәпәс алған сонайым, һыйыр һатып, кәләш алған сонайым дигәйнем. Минең шапкамдан көләңме, апай, ти. Юҡ, мына кәпәс алғаныңдаһың. Саян ер бар. Шунан ысын ул шулай булған бит әле, ти. Хәҙер һөйләшеп ултырҙы ла сығып китте. Сығып китте лә әҙерәк йөрөнә кире килде. Сонайым нисегерәк булған әле. Таҡмағын әйттем. Таҡмағын әйттек тә. Апай, һин өлкән әбейе бул, йәш әбейен табам, дин исламды бабай әйтәм, бейеү һалайыҡ. Ул бит мына көйҙө лә үҙе тапты, бейеүҙәргә. Көйҙәрҙең бөтөн исемен белде. Яҙып алған магнитофоны ла юҡ, кешенеке һымаҡ. Һаҡлап тоторға. Башында тота бис. Халыҡ бейеүҙәренең күбеһе тарихи көйҙәр нигеҙендә тыуған. Фәрзәнә апай әйтеүенсә, ысынлап та Яуҙәт башҡорт халыҡ йырҙарын, көйҙәрен яҡшы белде. Иң яҡын дуҫтары, туғандары араһында ойоҫҡотоп ҡына ҡурайҙа уйнаны, йырланы. Ошоға өҫтәп, халҡының тарихын даими өйрәнеүе, бейеү рәссамы һәләтенә эйә булыуы уның ижад лабораторияһының нигеҙен тәшкил итте. Башҡорт халҡының традицион бейеү сәнғәтенә яңғыҙ башҡарыу хас. Яуҙәт һүнеп барған был традицияны үҫтереүгә айырыуса күп көс һалды. Ювелирҙар сәнескәлек менән тик башҡорт бейеүенә хас хәрәкәттәр ижад итте.
Ол менің характерді аңлай алманы. Мен сені қойсам қарайын да бір қараң, шаяның бір қараң, немәһің дейін де алетке шаймақтың әрбір кешінің өзінің немәһін қарап берген ол характерін. Аның атлашын, yüzün, неше керек ол бір кеше менен сөйлеше. Табиғатты неше керек көре. Ол шуны аңлап, әрбір кешінің көңіліне еніп, шуны алып келіп шығарға тырышқандар. Әмана мені аңлай алманы. Һәм сыл булды. Уйлаган беюенә, холык-фигыленә карап, башкаручыһын хайлай белде. Уга һәр хәрәкәттең мәгънәһен төшендереп, өйрәтеп, образда асуга өлгәште. Күңеле тарткан кеше осраһа кайһы бер беюләрен, мәсәлән, Едүксә, Кызлар байыгы, Кара һакалды яңа редакциялар иҗат итте. Халык беючеләренә хас хамак, такмак әйтеп бею һәм башка дәртләндерү ысулларын куллана белде. Бею моңын, тыпырлау матурлыгын аныграк күрсәтү максатында кайһы бер мәлдәрдә музыкаль озатуда пауза, кайһы бер беюләрдә озын көйләрдә оста файдаланды. Сонайым
Хәтү Әминский кеүек искиткеч милли колоритлы бейеүҙәр, Ҡаһым түрә, Ҡара һаҡал, Игзаков кеүек һоҡланғыс тарихи хореографик күренештәр ижад итте. Язат ағайҙың әлеге нисек бейеү һалған ул уйлай, был шулай булған Ҡара һаҡал, мына аның шуныһы булған бит, мыныһы булған, мин ала берен дә белмәйнем. Шунан ул бейеү һала башлағас, шул материалдарҙы, язма материалдарҙы уҡып танышырға туры. Шундан да шулай булған икән. Язат ағай дөрөс һөйләй икән. Xandı qoyar. Ижад ҡомары сикһеҙ ине. Айырыуса Караван-һарай тарихи хореографик композицияһында ул үҙен ысын мәғәнәһендә киң планлы бейеү сәсәне итеп танытты. Яудат Бикбирҙиндең бейеүҙәрен башҡарған Ирәндек ансамбленең сығыштары башҡорт халыҡ бейеү сәнғәте байрамы дәрәжәһенә күтәрелде. Был сығыштарға илебеҙҙә генә түгел, Испанияла, Францияла, Германияла, Италияла, Бельгияла ҡайнар алҡышланылар. Мең 1995 йылда беренсе бөтә дөнья башҡорттарының ҡоролтайына арналған Торай байрамында бейеү бәйгеһендә иң төп приздарҙың бөтәһен дә тиерлек Яудат Бикбирҙиндең бейеүҙәре яуланы. Генерал Игзаковтай 1812 йылда бик ҡаты шул мәлдә теге Шаянда кеше булған тейенде шуны һин алырға тейешһең тигәс, хәҙер мин сығып, эй бейем, шан тәкем шулай дип төнөн көнөн бер 10 көн 10 төн ошо ырдыҡла йоҡлап, икебеҙ
шул биюде халып бүттік дегенде хәзер минен мимика сықмайды ғой хәзер. Сықмағас, ябыта мине нәме алдына, көзгі алдына қойып қойды. Кейін шына тұранты, бәка қашымды көтеріп, яман тіп қарамахан, іргенме келі өрметі бейтінде хәзер. Хәзер шул көзгі ағылып қарып тұрды, хәзер, көтерем қашты, екі қашты көтерем бейтінде хәзер. Тәкем тығыша тұрғас, яман тіп қараға өреніп алдым хәзер. Генерал айтып тұрып. Хан ятағай болды деп хәзер бейгілерді қараға болды етінде. Қарап, хәзер қалған бейгін сығып бейіп нөміштігайын тоқта қостың балай болмай, екен сәрі етіп, іштап қарады жүрген деп, шул үңгінде халып өттейді шындақ. Әкрәм Әгъзәм улы Нигъмәтуллинның тәкъдиме менән оештырылган һәм 1996 елда Баймакта үткәрелгән Байык бәйгеһе өчен Яудат Бикбирдин авылдардан башкаручыларны һайлап алып тифтәләгән бейеү, шул исәптән Үсәргән байыгын, Туңгавыр байыгын, Тамян байыгын, Кызлар байыгын, Ушан байыгын, Киннәбай байыгын, Нигъмәт байыгын иҗат итте. Ашыгыс рәвештә иҗат итте. Бәлки көндәре һанаулы калганын, был байрам үҙенең һуңғы аҡҡош йөрөй икәнен һиҙенгәндер ҙә.
Яудат гомеренең адагынаса кешелекле, ихлас, ярдәмсыл, намыҫсан һәм бер катлырак булды. Һуңгы сифаттарын көнләшүселәре оста файдаланды, уны эскелек упкынына һөрәне һәм арабыздан яшьләй китүенә булышлык итте. Шагыйрь Фәнил Әбделманов дусын юҡһынып йәшлек гәзитендә «Һин үҙеңсә йәшәнең дә, үҙеңдең фатирың һымаҡ шар асыҡ күңелеңә кемдәр генә инеп сығып йөрөмәне икән, яманы ла, яҡшыһы ла, эшләйһе эштәрең күп ине. Соңрау торнаны үҙеңсә генә һалырға тейеш инең, тарауыл бейеүе тыуырға тейеш ине, Урал батыр эпосынан хореографик сюжеттар донъя күрергә тейеш ине» тип яҙҙы. Асылда Яудат пәйғәмбәр йәнле бейеү сәсәне булды. Уның менән беҙҙең бер ҙур хыял бар инде. Ҡустым, беҙ һинең менән бер ҡая аҫтында барып, ут яғып, усаҡ яғып, шунда ҡора уйнап, шунда бейеү һалырбыҙ инде. Шундай ҙур үкенес ҡалды инде. Бик үкенес, шундай ҙур шәхесбеҙ юғалтҡанбыҙ. Һаҡлай алманыҡ инде. Беҙ һөйләшеп йөрөгәйнек, менә ише бер 3-4 көн үтә, менә байрамдар, анда май байрамдары, шунан һуң менән һиңә барам да бер бейеү һалып бирәмен тип йөрөнө. Менә насип булманы инде. Һаҡлап алып ҡала алманыҡ инде. Бөгөн дә беҙ Яудат ағайҙың бейеүҙәрен күргән һайын бына үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың күңелен күргән һымаҡ булабыҙ. Дәртләнәбеҙ, һағынып уны иҫкә төшөрәбеҙ. Һәм бына Яудат ағайҙы шул тиклем ныҡ юҡһынабыҙ. Баймаҡ районының мәҙәниәт йортона Яудат Бикбирҙиндең иҫтәлегенә таҡта таш ҡуйылған. Ирәндек халыҡ бейеүҙәре ансамбленә һәм Күси ауылының күркәм урамдарының береһенә Яудат Бикбирҙин исеме бирелгән. Яудаттың бейеүҙәре уның үҙенә мәңгелек һәйкәл. Аның бейеүҙәрен күбеһе бейәсәктәр. Әле анда беҙ әле 4 йәшлек, 5 йәшлек балалар бейенде. Улар әле үҫеп еттеләр, алар ошо бейеүҙәрҙе отоп алыр әле? Утау, ул әле буласағы. Шундай балаларға, шунан урта кешеләргә шундай ҙур мирас ҡалдырҙы. Мирас, емеш ҡалдырып инде, сәсеп рух ҡалдырыу, ул ҙур аның ниһе значениеһен бөтән, заслуга тип әйтергә беләйем. Башҡортто юҡҡа тәбиғәт балаһы тимәгәндәр. Яудат Бикбирҙин ысын башҡорт, ысын тәбиғәт балаһы булды. Тәбиғәттә кешеләрҙә нимә күрә, халҡының холоҡ-фиғеле, тарихы тураһында нимә белә, шуларҙы бейеү хәрәкәттәре ярҙамында һынландырырға, бейеү теле менән һөйләргә ынтылды. Йыл һайын яҙ еткәс, Күсейҙән алыҫ түгел Аҡланға изге ҡоштар, торналар осоп килә. Сыңрай-сыңрай уйнайҙар, бейейҙәр. Һуңғы осор улар моңһоуыраҡ һымаҡ. Бәлки нишләп беҙҙең бейеүҙе ҡуйып өлгөрмәнең тип Яудатҡа үпкәләйҙәрҙер. Бәлки Яудаттың сәләмен тапшыраларҙыр.